Nha nomi mi é Mefio Taxinha ku Domingos e lixo mas ku su lixo el txá Santo António. Ami é irmon di Sebá, Sebastião. Irmon ki manta ama, irmon ki me dona, irmon ki ten grandi memória del desdi mininu. Nu kria diferensa poku idadi, N ten grandi memória di nha irmon. N odja un vídiu del onti, si no mi inganu, kontonti, intende? Kel vídiu N ka fika tristi pa Sebá, N fika tristi pa u ki N obi el ta fala di mudjer, nhos intende? Ami N ten nhas erus, Sebá ten ses erus, N ten nhas erus ki Sebá ka ta faze, Sebá ten ses erus ki mi N ka ta kumete. Ami erus di Sebá N ta leba-l komu izénplu, N ta da-l konsedju pa el ka faze, má mi nhas erus Sebá ta ataka-m komu un diféza ki el ten. Kontra mi, senpri el ta ataka-m ku nhas érus. É u siginti, pesoal, N obi Seba ta fala di mudjer, N fika tristi, bu sta ntende? Pamodi mudjer é mai, mudjer é nos irma, mudjer é nos tia, mudjer é nos subrinha, mudjer é tudu, bu sta ntende? Mudjer é tudu. Agora ta fala, ta umilha alguns mudjeres feias, mulheres gorda. Undi ki pa mi ka ten mudjer feia, ka ten mudjer gorda. Pamodi omi kuandu el ta ama un mudjer, el ka ta spela puku kel mudjer é, el ta spela puku el ta xinti pa kel mudjer, nhos intende? Nton ose ba ta ta fala alguns kuzas di kes mininas gorda, kes feia, kuza fika-m ka sabi, nhos intende? Dipôs N obi ta fladu kes mininas bunitas ma ma ten ki ta ranja so ku omi ki ten karu pa omi leba-s pa li, leba-s pa la, pa ka ba munta tren, pa ka ba munta konboiu, kel kela. Yo, kel kuza mata-m nha irmon. Pessoal, é o seguinte, mudjeres nunka é ka pode spera pa omi. Pa omi da kel-li, pa da kel-la, pa da kel-li, pa da kel-la, pa omi. Mulher ten ki ta trabadja ma omi. Você entende? Klaru ma omi ten se deveres, ki é más ki mudjeres, ki omi ten ki ta faze. Kel nos tudu nu sabe, você entende? Ma mudjer nunka ka pode spera pa omi. Kes mininas ki ta spera pa omi, ki ta ranja ku omi ki ten karu, ki ta spera pa omi da-s dinheru pa es ba faze seksu, kes minina la, a es. Ok, es é bunitu, es ten korpu bunitu, má é dos dia. Ta txiga sértu idadi, ómi ka ta da-s nada di kes ki es ta, ki es, ki es, ki es ta dadu na juventudi. I más tardi es ta ten prubléma na seiu di se star na dia-a-dia. Bu ta ntende? El ta ten prubléma. Mi N konxe monti mininas ki N konxe ami, ki kantu sa rapazinhu ki es tinha, ki éra mamá di pikena. Oji ningen ka ta ranja ku es, ningen ka faze-s mudjeris. Es ta ranja oji ku más é rapazinhus pamodi rapazinhus ka konxe-s, ka sabe di ses stória ki es pasa na ses juventudi, bu ntende? Tudu kel ki bo bu ta faze na juventudi gósi, el ta rifleti más tardi, bu sta ntende-m? Anhos minininhas, nhos ki é bunita, nhos ki ten korpu bunitu, nhos ki gostoza, nhos ki kel-li, kel konsedju ki nhos seba ta da, nhos ten ki ta ranja ku ómi ki ten karu, ómi ki ta peta nhos, ómi ki ta da nhos kabelu, ómi ki ta da nhos kel-li, más tardi nhos ta ten konsikuénsia di vida. Kel é sertu. Anhos kes mudjeris ki Sebá txoma di gorda, txoma di feia, maltrata di tudu nomi, ma ta trabadja dos trabadju pa pode sustenta nhos kabesa. Ami N ta fla nhos uns kuza. Anhos ki ta trabadja dos trabadju pa nhos sustenta nhos kabesa, anhos mas tardi nhos ka ta ten prublema ku vida no. Nhos ta intende? Pamodi anhos nhos sta ta trabadja pa nhos kabesa, más tardi nhos vida ta sta midjór di kes minis ki sta ta traba, ki sta ta vive ta spera pa ómi, pa ómi da-s. Nhos intende? Pamodi u, u ki nhos seba ta faze é txeu umilhason pa kes mininas ki txoma di feia, ki txoma di gorda, ki pa mi kel-la ka ta izisti. Ami, ami é bunitu, ami é gostozu, ami é ma bazofu ki seba, ami é ma bunitu ki seba, ami é N ta txera ma sabi ki seba. Seba úniku kuza ki el ten é dinheru ki el ten más ki mi. Má mi N ta xinti ma mi é más filis ki seba.